Matamna haujin khibana haujikti nongsu nganfung tawrakpa matam haibado oisilakli maliya amadi mazaru dusu adumak nongalamdage matam phauba tumba yadna leirami adubu thangna mikupta makhoi ani ado isi sikai tumthakri amaromdana kamdauri tolengi mayumdani tolen adu nongna nganfung tawraklabada mikap thorai aduga ngantana ayuk adu yahawra matung makhoi gi thongala domda masa sengdokpa loirega thoraklami 통과하라 시대 거리노 떠오르며 마야마시리 거리노 거리곰바 탕아만의 싱람먹음나 떠오리바 가른 셋플레이 그야 수익리바니네 시보 마시보 레륵 아시기 앙앙 노비나 사나보 오이거도 앙앙나 사나바디 아슘나 각 떠오로이 시대 레리바시나 거리 오 소이드리 아이나 싱나리바시 소이드나 숨마다이 아슘나 떠올레나도 마코이기 통과하라도기야 꼬이바다 कोई न कोई येंगी महांग उरी बसी अतई करे सुनती लाला तो नमदा कबो खोइदो मदोम अहुम हाबलग लैरी अदु खाक्ते नती लाई फिदबी मसा मसु मबुक अदुदा इतुम गुमलबा अतुम पोषक अमन थिल्लगा लैरमलिबदो मदु थेंगनरी मासी ओबदनी तोलेंगी मसादा सिंगनरीबदो खंगिन हेंगला अमी अकोइबदा कोयेंग येंगलबा मतुंग कारण सत्पा इको नि लई सिंगलंबा अमदी मखोई थोंगाला सिगी मताइदा लाला तोन थक्ता हाबलग लैरमलिबा मयामद उरब मतुंग तोलेनदो वखल मुना खलकलमी सुमली आइना ngara नुमिदांगी मतमदा खुल्ला सिगी सिदाई ओइरब लैरिबा मंगादोमदा उखिबा मिसकदो महांगना सोइदना ओइगनी आइखोई थोंगाला सिदा तमना तौरमलिबसी थवाई मि कौरिबा जातनिदरा कनागी थवाई मिरेल कौरिबा मितम मसिसु नुपीगी मितमगुमना तौइदा अदुगा मितम असिगी मबुक मयाई सबुकसिदा इतुम तुमलबा पोषक अमा खंगना युंगगा थमलिबा आइना सिंगरिबसे सोइदना सुमदाई फाई नंगना ngamlabadi आइखोइगी इमुंग असिगी मायोक्ता लेपउ आइना ngamlabadi नहक नरो नयांग अदु थुदेगी असुमना तोलेन लाइरमलिगा पोसै मयामदो पुदुना मखोगी युम तमना संगई इमुंगददी पुसंद्री मखोगीना खागी कचिलमदा महंगना खंग अदुमक पोलम सेरम सिंगदो थममली अदुगा पंथादना अदुमक नेहाकी मतुंगदा महकसु आमाइबा तोलहनोइगी मयुमदा खोंगसाला अमी तोलहनोइगी मयुम यौरबदा समजाय अमदी इमुंग मनुंगी मियोय सिंगदो मपा तोलहनदुबु लाइकत नदुना ngसाइदिगी अदुमक लैजरमी तोलेना लाक्लबदा मखोगी अवाबदु खरा कोखिबगुम तौगजरमी तोलेना समजाय कदाई इसिंग सेंगबा अमदा पुथोरउ मौसा नखोइबना सानारुगा लोइना सेंगबा लोइरब्रा लोइरबदी नखोइना कलकलो अदुगा समजाय नहागना सलु तरेन मसा अहुम लोंगबा अमदा पंथादना पुरउ थावसी हौजिकतिगी अदुमक पांग हौरसी लाइंग थाउसनामी कौसेनबदी आराइबनी मदुनती नखोइगी पाबगी मसादा सैबी सैथेंग फंगलिबसी मसी हाना कोंगनबा हाना तौगदबनी युम मसिगी युमनाई ओइबा असे ओंथोको मवोंग अमदा लाइखिबा हाइबदुनी असाउ परै नखरि मरमदुना अतोपा युम अमदा लाइनिंग थाउसनामी मिंगौ थागौबगा नखोइगी युम मसिदा कौगदबसिगा ओंथोकनदि खेनखरगनिदा अमबो ओइरे मौसा पुथोरक्लबरा कदाई मवानी अदुसु ngसाइना अदुमक ममलिङैदा मसादो सेंगबा लोइख्रबनी इसिंग सेंगबदो पुथोरक्लबा मतुंग तोलेनगी मकोता सिनारी तोलेसु मसिलदुना इसिंग अदुदा महंगना लाइरोल अमा सोली मतम असिदा समजाइनसु तरेन मसा अहुम लोंगबा अदो पुथोरक्ली असुम तौना महंगना सोलीबी इसिंग अदुना तोलनगी मसा पुंबदो कोक्तगी तोन फावबा खिक्तोक्लमी मसिगी मतुंग तरेन मसा अहुम लोंगबा अदुना इसिंग अदुदा अमुक अहुम लक्सुप लुपी कोक्तो नगिना तोन फावबा जरा नानथरक्लमी असुमना हंजिन तावबदगी ngaiha matung tolan ado lo kangku khurei aduga mamit ado phal launa pangthura ami mamit panglabasu taibong wakhal adudi phajana taba oiji tarang malang amadu maksalaga leiribani tole su khangli mahaki masada saibi seteng phangli basi othokpa haibado mo oiramli tole na da sor sang hudui aduga hibango samjai haujikti kokthok samthok pasu aina tawduna loiri adubu nakogi pawasi wakhal adu phawdi haujik phaw lakani haibasiri thajaba ngamdi adubu sangadaba polam amadi wali salo nakogi lain do snami gi khubam leiba
ꯃꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯖꯣꯞ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯀꯣꯠꯂꯒ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎꯀꯣ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯅꯥꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯕꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯄꯟꯊꯔꯒꯅꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯨꯡꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ngasi aside loinamag loisil horasi samjai su panthaduna adumak lining thaus namigi khubam mapa adagi laibak ado khojok ahom peklaga puthorli aduga tolena hariba polam seram singado patra amada hapli aduga laibak ising ado tot khaira matu tolangi masa ado koktagi ton fauba jara taiduna nanthoraklami ngai hakya matung tolan ado mamit panglambado tapna wisankri aduga nina tana masado pothajarami tumthakirami asimna thauka si loirar matung tolena makhoi miyamadu biyeng asumna mu khairak haujikti nakhoi gi pabgi thausi loikri adudi haujik lining to snami yasi mingau thagau ba haurasiko adudi nakhoi gi yom masida taibang kanasu midol amatasu sanghalakpa yadeko thawasi pangningai aduga karigumba thangnabadagi natragana maning mayadagi mine kawraklabasu khumba yadi lining to snami yasi asau khambi kham thengna mayau khiba haibadu oiri aine ngamlabadi taiduna soidana maki nakhoi yu masida ku haiduna kauksilaki karigumba ihang ngasi mingau thagau wasida lining to snami makna sanbi drabadi nakhoi ni laibe yum masi amung hana sidok patabani aduga nakhoi yum phamasi hongdokadabani madu natrabadi upai leiti lining to mahangna leitraba yum madudi kang khong saigani lairi miyoi pumba punsi khangtat lepsi siba haibado oiragadabani thari aina hana mangjaunan haibani masigi damak nakhoi pakhatpadi tawgunuko ai mapala thokli polam seramdi aina loina makpuduna laklabani nakhoi da hagadabadusu nakhoi gi mataw sida ai haidrabani nakhoi yuma sigi mapa langda thoglakanuko ai thokli ai ne hek thokhibaga mamang thongasi laun hangdoglaga thamgadabani ko nakhoi sing masi lengba yadeko asi haidana tolena do mapa langda parap thokhirami tolendu mahangna purakliba polam seram singaduga loinan haujikti sumang matola du kum tharai aduga mamangi matamda tolana tawkhiba adumakni mahang ihan hana tawraklibasi yumma sigya koibada nungsina liri si ayuki matamgo oibani miyoi kana su jekmok launabagi makhol taramdi asumna mahangna tawge khaliba thawado idin jana nungaina pangthok serami lairol tilwang kaya sola matung sumang matola sida yumma sigya koibada tolina do kasin koya sin mathungna koyeng yenga ami haujiki mahak ado masada kariguma saminal fangmadagi yumma dogi maning lomda yangkok thakta mahaki polam seram singado hap pusila ami asumna laklabada ngarangda tolana lai khoiramba mafamadu de lepi mahang urakli oning thaw pambi adugi fazaraba masa amada lining do snami amadi ima laimril sidabi aniyado phamdengnu lairibado mamit magna mayek sengna uri madubu ubuda tolena do khama yada miludagi pirangado jara sintaraklami khuru khudakun khubak sangjau taran lona duna lining thaw mahakbu yegna masilda asumna haidna khurum jarklami he yumla yoiba lining thawo taibang pana sida nangonagi thoiba nangonagi henba laitre to lining thaw taibang mioi bai khoigadi nahangna thoibani do nahangna yum masida laitrabada taibang saoiba kaya si utkumna tum nomu lepsi siba haibado soidina wiraklagani nahangna sanbirabadi lining thaw nasana naikyana soikiba lankiba yawrabasu amai silon setpa amai aina tairabada lining thaw nahangna hoyabiyudo nasaina di karisu ngamjabanattido lining thaw nahaki mingkai sonjabanatana lining thaw yum masida ku maktabu kaugseragi khongsan biraklodo lining thaw asumna haira matung masiladuda laigi oiba lairon tilon kayamasu lining thaw snami gi mingkai kayamasu sonba hawraklami masiladuda lepalaita
milu pirang sin puksel tingna spontarak labada uning thogi masada tongliba lining to snami amari ima lemril si thabedo mai thonga duda momon minok amari tamai panthadana adumak mafam sidagi mangkhri aduga mai khoi manil oi mamang thonga do tamna pai khri tolen su mapi ra sin lai khoiram lambado haujikte la shunti sun kaya du son be loira matung mai khoi manil oi pai khri ba mai kaya dom da on duni yanglak ami asum ne yanglak labada mani loina pai khri ba lining to snami amadi ima lemril si thabedo yum da sangbagi mahutta makhoi gi inkhola sigi mamangi su thekta hauriba sauraba uyung pambi aduda amuk tongduna lai khirami kari mato do sidi yum da sangki kadra hairaga mamangi inkhol su theka sida amuk naptuna lai khrabra bai ayamu kasu tair gi yengi tolen panthadabi mahang na lai khoiram gi posai singa do amuk puraga mamangi inkhol su theka dutam parapram lai tolan noi gi inkhol asinaga songmani napi na bo amuk toiba loiri adu mak panthadabi maika yadom tamnala ai inkhol su thekta hauriba uyung pambi gi mathaktani laing tholairen bi ani yadom tongnu leiba khuru khudakun mamangi matawgum tolena dom amuk kasu thauni parai selai hanak muksu adumak maikoi maniloi tawraga yum asi sumang matola domda paisin khri aduga sumang adugi koibeda uru leiraga adumak leirami tolingi masa su chokthaba madi yauri adu mahaksu ninga naba laitena mukka sumanga du tamnala I handak mukti mahaksu kari tawgadabano kari tawsige khanbada wakhalla du samamnari ngasigi mataw siri mamangi matamda amukta tawkhidriba laithaw amadi adamak oirami handakti tolena do wakhalla mala I panthadabi adumak makhut ania do lona duna yumadugi mangol tamna kagatkhri mangol sidagi makhut ania duna lao haiduna kawbugum masilla duda laishon tinhun kaya shonduna kauba horuk lami asumna hanjin kauruk labada laing tholaiin bi ania su tolenge puksen sing laba ingja tapsara matawasi ubada makhoi anina thaujan biri pantha debi adumak laing tholaiin bi ania do yum adugi imung tam mainil oi maikhu oi mamang thong adumna paisin khirami aduga laing tholaiin bi ani gi phamba langda kaidong khri lagi thauram asi loira matung tolena su sor asam handok laga thumak imong tamna sang I mayai kari imong imioi singado phamnu leiri tolandi haujik phauba phak sanga du da dumak long hippaga lei makhoi di kari matha ubanati mamit aduda tolen khaktani uribado maikhoi maniloi laing tholai bi ani aduna phamba langna sangki bado thaurang pum namak loira matung tolen da akas sen khara makhoi na ngamjaba khara kala matung tolen sumayum tamna la ami tolanoi gi mayum mado ngasi gi mahok saga mana dabagum kari gumba ma itaw tawi haibadi yumlai oiba laing dausna mi amadi ima laimrel si dabido yum madu de lengselak padagi yum masi tarum lawbugum adumak mioi singa dugi masada phaujer ami tolesu asumlakpan haujikti mayum yoksilak lami mayum yobaga mahakti ngasai makai wakhla madani mahak lak ibado mayum yoba sida ngasai mahak na mayum dagi tholak pada thenga kiyo polam seram singado khangning singa I tamna thangnuna lamba khongthang adu thuna yangna thangnuna adumak mayum tamna sang I yena khagi masida laiya pot adu puthorakli aduga sumang matol aduda fazina thami ngahak tak nileptuna munni yengi asuma sum wakhal tawrakpada tolena aina singnari basi makhalani thokna leiri amana mitam sari basina aigi loina bilusi mahaki mitam oiramba natragana mitam masi ai khoigi magi mitam oiramba siyai karigumba ai khoigi mada mahaki mahaya sina tawrabadi mahaki mapuk thoki masa oiriba ingonda choidana maki panga doribani karamba bu oidoriba asigumlaba thabak asiri khwaidigi fattaba manu mane tawba soidana oigri bari waram pumasi ai imung manungi miyoi singa tanadaba yadi asumna haiga mahaksu polam seram singado lai koina ahumlak singi lai adugi manungda polam seram singado thamlaga adomak tolena do imung tamna sanga ami mapa to munga madi mama tharik thadusu wari kaya saduna adomak irami lusidi masado nasidi karisu tawdri maramaduna mahak sakhungi sak ising thongna bagi damak langna rami tolen para prap sangaktuna baba aisu lagi thoram loidun halak labani tumbungna phare nang juwari ni potha zero salo tharik thana ngai khuni bungo nangna lagi thoram tawri badugo
mahaibu yalakpro haibadi makhoigi laining thosna mi yadu yumdaga kauksin mangamlakpra haibanida thaji thajikidreda tolena ima aisu kari haigadabanu khangdi hoi taubudi aina kana honabadagi laining thosna mi amadi ima laimril sidabido yumda adumak phamba langda lengsinduna lehawri kayadi wakri maning lomdagi yamna wana honaduna amuk kaubani adubu mamangi ingkhol matolgi kasinde hekta maksaki madu tana selaga amuk kaubada shumang matolgi akoibada uru lairaga amuk lairibani adudagi kona thangda aina mangoldagi kuku haidana kaurakpadagi laining thosna mi amadi ima laimril sidabido makhoina sanbiraba mali imungda sanghawri khangdi ma makhoigi imungi matawasi ahal oiba aduna fataba ma oirubana yumlai oiba adusu ngasi ahing hetamak yumdagi mapa langda thokhigadra haibasu khangmanati ma tolensu wahi kya shairam laga adumak parap losigi manak tamna changkhri tolena tamlungi pawdu tawada mama ampa oiba ani adudi munni yengnai wadi ngangnadi losigi manakta sangak laba matung tolena lucia nangmo ngasi dina sado karisu tawdabrani tawdiye loirabo phari ai sadi kari mate tawdeda ado saksu loisilakadawri satok pikhraganko sak ase puna samina horasi losina hobe taw matawdo ubada tolena do nungsi jaduna munne yengi wakhalda su amuk asumne khalli mahaki mashadasu karisu tawdaba aduka ai khoigi magi mashadasu karisu tawbudi uti aduga ai khoigi thongala sida tawramliba sibo kanadabu oibano tawramliba misak asidi aina fana yenglabasu khangmadi ngamgadaba nati karam tawni asidi mahangna sumna ungduna laingai mama tharik thana amuk mayai ka adagi kaura ami ai ibungo tolen nangbo sida mukta launi ima wa mata hangi tolen su afinga phai oi mama gi manakta para thuklai kari lairagi ma tharik thana lao sida famula imana hangadari basi atai kari sunati aidi na han makhai kaudun haidrabani aphanadi kuiri na hangna ne na khoi ge oja sana jawgi mayumdagi asida halakpado madugi numitudani au nang khangbra a maning leikai gi amureng haiduna amalaibado madu khangbro amureng haibasibo o khangima madu kari toraba madula ami mahangna ne numidang wairamduda hobe laklaga tu ahada lariba hangamaru ase piramani do maning ingkol tawthokliba se masida honge haidna tawani ima sune nangonda tamgodabado kawi napa so mangai pharini adoibungo mahangna piramliba hangamaru asibu anahak holluragero maning ingkol singa sisu tawthoktuna dumak lairi khangde nongga tasilaklabadi khara lairaga adumak tawthoktabaga sak manaradabani aselo asak sadringai ne hangamaru asi phatphada mukta hunjaluru tolena kari midang wairang matamdabu hangamaru piramli haiba ima hangamaru asi imana salaga lairubadi natabrani mahang laklaga hektamang namfuda pisalamlibra tharik thana ihe mahang laaga pirambani ne adubu ka yaurage ne tolena kahi tawdide ima ado ngai khoda hekta taha hunjen basu phakiroi adugi amureng haibanu pi adubo mamangi matamda imaga tarot khondana pun basu udi ai khoi gi masida su nongmata lakhibanu pi nati aduga karam nano hekta hangamuru asibu pisalamni basibo masi tarai lawbudi sumloima manungda wa ma soidna lerangani tharik thana karino ne hari basibo hangamuru piram basibu kari tawrabagine imana khanbadadi isam samna khalido kari laibage hektama khayu isana kari khaliba hayo imada tolena ima aina kariguma singnaba amalai ai kariguma mate yengzagi asumna tolen mayai ka asigi kasida laiba hangamuru ado phajena patra amada hapaga thamlibado madu puthoglaga adumak mapa langa thokri mama tharik tha amadi mapa to mungadasu mahangna tawribado mamit adu tangak adumang yengnura lei amuk su masilda murum soli kari matawdo mahangna tawgadriba sib mama laitin ga mari laina bak oiba sala
Tolendia somda inkhol matol adomdani puthorak libado inkhol matol adu thammi ngasai makhai sumang matol da thamlamba potsai me yamadsu makhoi gi inkhol asigi matol da hausikti loina ma puthorak li aduga khara hangba potsai thadaba mafam ama lairibadu ngek launa famthari mami sejena uisali potsai me yamadudi mahaki mamang aduda dumak thenuna thamlami tolen hausikti mamit usinduna potsai asi kari kari oiribun haibado yengba hawraklami ngaihaki matung tolena do mamit pangthora ami khari matong usidi imana la hawriba hangamaro usidi isam samna pirakpadi nattena amoring haibanu piyaduna soidamaki oibatai ngarang numidang ai khoi thongala sidalak laga potsai miyama si thamlamlibasi masina takpadi pumnamak aigi nupi lusi asibu mang takna masilibani asuk yamna kalak yeng thiba sibu karama miyoiba oiriba ai khoi gi mai pa simi pangdana hangamro sibu lahoribani phai hangamro nang asigi numisidagi ai khoi yumi kholasigi wangmada sat khoselo nangonda hablak liba fatraba matik yaido ngasidagi pumnamak samba oikroko karigum hangamaro sina ai khoi gin khola sida thadana maru singa simatol chonglam tarabadi ai khoi yumda leima mi singa si kangkhong sairagani masi khakta nati ai gi nupi pibuk nungda yauri ba anga ngasisu soidena makki siragani kari maram leibanano amoreng khaibi nupi aduna asuk yamna yangsilak libasibo ithaek thajadana wahai kya si hai tolin makuna hangamuru hapiba patra ado makhoi kunthong asigi wangmada laktana langthokirami aduga ngasai makhai mahangna lai fitibe yama phangkhibadusu mafam adu maktada adumak mi sibada poloibagi sing sangkhatba adugum sangkhalaga adumak mai grong thadokhirami pumnamak loira matung tolena do hanni yengde mayum tamna paraprap sangai haujikti nungthilgi matam haibado oisilaklami pung 12 ga tarakpa matamni mahangna thabak thoram singadu loiraga sanglakpada haujikti ayuki sak adasu loiduna leirami mahakpo lakpa ngairibani mama ampa amadi lusina makhoi ohum haujikti ayuki saklaina do thenglaba matama seda do maksaran nongdam khirami amaromdana kamdauri tolhangi mayumdani tolan do haujik phau masado adumak gyan tadana irenjana tumduna leijari masa masuma mausinga duna mahaki akoibada famuga leiri mayai ka adumak tadin leiribado sak sathokli makhoi singadudi adu mapa asidi haudokpasu tadi ngehak leiraga wakhal taraga sak asi sajarasini haiduna makhoi su adumak tomin leinarami samjaina mausingamadi mahaki manautu nadu buyeng asumna hairi inaukto amaiba tolena hairamadi ai khoigi pasi soidena maki taibang wakhal lakani haibani thari haujikti saktu sari ai so swai faktam thabak amatang chathok lukhigi nangdi thabak leitabra leitida tadana sathok biru ai sangauragi wahai kyase sinaram laga domak samjaya tusu thabak ama sathokani haidana satkri adu ngasigi numit asidi angakpagi matauni be thaek thajadana samjaini hek satkhiba tomala dusu makhoi mayo masi tamna prab lai ngasai makhai tomala do samjai bo thokhibani mahang ngaiduna adomak thongala domda lummaga yenglibani tolan nari haibasi masangamdana leiri haibagi pawodo mahak sutabadi laklibani isam samna lakpanati asing batanza mayeng tolan asibu losinabagi damakni mahak na laklibasi mi fatta si satkrini mama hali masana khangjarabani ithakta laman khumnabagi thaurang kasu yatpa sariba mapa sinaga sinam nambadunaga marolama aibu hatkadabagi yumasiya koibada laiten thajindana imang ihada manglaknanaba hotnakhibado mahangna bom langna turaga naraga leibanina aisu karimata tawdri aduga mahaksu aina singba tanjai makhori saramadu metaga hatuklamnagi kananabu kaidawjarunigi wahai kya si hai maithong ado nok fet toksinaraga adumak tolannoigi mayumda sanga ami ayum sibumi leibro ta samjai leibro leirabadi amukta thokpiro asumna hanjin kaurak abada imungda leiba samjaigi manau nipa amadi mausinga du tari prap samjaigi manau nipa adu thora ami tomal kari leiraba hekta makhayo tomalna ai uza tolhana do masa khara ngamde haibadu hangba lakpani kayam kana ngamdribanoni tomalgi manau nipa aduna
ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯉꯝꯗꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯇꯣꯃꯥꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯄꯥꯒ ꯄꯨꯜꯂꯕꯗꯤ ꯁꯥꯗꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯝꯃꯨꯁꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯐꯤꯗꯥ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯤꯗꯥ ꯊꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯐꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯅ ꯇꯣꯜꯂꯅꯗꯨꯅ ꯍꯤꯞꯂꯤꯕꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯔ ꯐꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯈꯔ ꯅꯦꯅꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕꯅꯤ ꯄꯥꯆꯧꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛꯀꯗꯤ ꯌꯥꯎꯏ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯎꯗꯦꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯧꯔꯒꯦ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯅ ꯀꯜꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯆꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡꯅ ꯇꯣꯜꯍꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯁꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯄꯔꯞ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯆꯠꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯔꯞ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯥꯊꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯏꯉꯛꯉꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯏ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯄꯥ ꯇꯣꯜꯍꯟ ꯑꯗꯨ ꯐꯒꯠꯂꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯗꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯑꯉꯥꯎ ꯂꯩꯅ ꯍꯧꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯂꯨꯔꯕ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯍꯤꯡ ꯌꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯃꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯟꯅꯖꯔꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯎ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯝꯃꯨ ꯂꯥꯛꯎ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯀꯧꯕ ꯊꯥꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯊꯥꯏꯃꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯊꯥꯏꯃꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯏꯆꯦ ꯊꯥꯏꯃꯩꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯊꯥꯏꯃꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯁꯤꯇꯅꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯤꯐꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯂꯥꯟꯃꯩ ꯑꯉꯥꯎ ꯂꯩꯅ ꯍꯧꯔꯕꯗꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯖꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯋꯥꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯄꯨꯡꯐ ꯐꯔꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤꯃꯛꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯉꯥꯎ ꯂꯩꯅ ꯍꯧꯔꯕ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯁꯤ ꯉꯔꯥꯡꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯥꯏꯁꯣꯜ ꯑꯃ ꯁꯣꯟꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯐꯥꯊꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯍꯟꯒꯠꯍꯟꯖꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯁꯤꯡꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯊꯝꯈꯤꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯎꯆꯨꯞ ꯑꯃ ꯌꯨꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯄꯨꯟꯕꯒꯨꯝꯅ ꯄꯨꯜꯂꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕꯁꯤꯅ ꯄꯨꯜꯂꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯊꯝꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯆꯨꯞ ꯑꯃ ꯌꯨꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯔꯨ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯃꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯟꯈꯤꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯥꯏꯁꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯟꯇꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯣ ꯀꯥꯡꯈꯨ ꯈꯨꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯒꯤ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯕꯨꯛ ꯑꯕꯨꯛꯀꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯗꯣꯏꯈ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯜꯗꯁꯨ ꯁꯥ ꯀꯩꯅ ꯉꯪꯕꯒꯨꯝ ꯉꯔꯪ ꯉꯪꯂꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯆꯥꯗꯕꯅ ꯌꯥꯝ ꯄꯛꯁꯤꯜꯂꯤ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯃꯕꯨꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯄꯦꯂꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯔꯩꯃꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯖꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅ ꯄꯥꯏꯇꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯔꯤ ꯈꯪꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯤ ꯑꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯄꯥꯏꯇꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯪꯗ ꯊꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯖꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯉꯥꯎ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯖꯈꯤꯕ ꯃꯔꯥꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ
matam pumnamakta mahak asi phajilaga thamkisi karigum mahakna hathi yauna miyoisingdo halama tarabadi mahagi thawai mirilasi khudakta lawba yarabani adumakchu natti angau lainana maram oiduna mahak asi mi hathibani aduna mayam aina haidibasina aroyo pirep oyagiko tiliba mayam adisu amaga yengnai wa makha tadi adu masal nupi tharaima amadi paiti gi mama pela adudi asumna hairakpada amuk hena makhoina khanjaribado tayona bukum thokli kap tuna mama pela na khulakpi gi makhongda turari aduga amuk asumna hairaklami khulakpi nahagna haribadudi kitang hakman boine thoido isa sina tawbe yauna tawkhibasu natti masa sida laina kaidongni khangdi angau laina amana adumak khaudana miyoiba uba yadaba makhai hathibani mapangal su samugumna kanmani adubu khulakpi haujikti tarongna kana hona bibadagi isa se taibong wakhal taraklagani khulakpi na adumna hairabadi ai khoi saga yasigi sauda naudari mutpatabani adumakti hakmale khulakpi isa sina karigumba taibong wakhal tarabadi mahakpu miyoy taigumna adumak maning makha tamna hinganbiyo karigum mahak asina angau laina ase adumak hauduna telairabadi phabana idrabadi khulakpi gi ikhutta thang sangma paikhatpiyo aduga khudak aduda mangak samasi kaklaga hatpiyo mama aigi imang maktada ai penjagi khulakpi asumna hairakpada tiliba miyam adusu mathabak yairi amadi khulakpi adusu paiti gi mama pelada mamit adu khana yengi mahai su pelana hairibasi yaningbagumnasu amuk tawi adu makhoi sing adudi simbal kangna wa amatasu phongdokpa ngamjeramdi mayamaduna tumin leinakrabada kanamata wangang tamata masida karongna mayamadu bayeng asun hari tinbiriba mayam khulakpi amadi ini pela na khoisu tabiyo ayi wafam oiba kari uma khradang hangatsagi somi mayana fakhalibadu pakhatpamju thui karigu mahaki masa sid angau leina ase phaba ngamdana dumak hauduna telairabadi mahak hinglobagi kari mata kana balaitri kunja kaya amada ashok apan nanglakani maduna angau laina ase haurabadi khudakta mahaki mangak ase kaklaga khatgadabani aduna tuduna mahak asina karigumba aina ngasi tauribasida phaba ngamlaba tarabadi khulakpi ine pelana hairibasi masina phagadabasu marido adubu aina handak sanging tawgudribasidi phaba ngamgani haibasimadi aina yamna thajana laurabani karigumba fatraba tarabadi aisu ngasidagi amaiba haibasin thamasi amuk han tawraroi amuk han laitingi maramda khud asina thengkhraroi asumna karong adusu sari wasak sakpagumna masilladuda akanba wahaya ma hairakabada khulakpi adusu thajarami khulakpi aduna amuk asumna hairaklami ise bela thari ai minungsigi makha pona paiti gidi kari mata khandrabani adubu namana sagi khallaga ai aroiba oina mahangna kariguma taibong wakhal taraklabadi mahok sagum adumang hinganduna laigani adubu ngasi kariguma taibong wakhal taraklabasu ngasi hektamak thadokpadi ngamloi sahi ahum subna kaisum sangda thamgadabani yamna kana sena kharaba kaisum sangamada mapusi sukpasi konanaba thamge khalamado madumakti tawraroi mahangna kariguma ngasi taibong wakhal taraklabasu sahi ahum sukpadi kaisum sangasida adumak laiba tabani karigumba kaisum sangda lairingai angau laina ase hauriklabadi sibagi dandiya du pigadabani masimadi mayamna amuk hanna sendok piraklaganu aina hairibasina aroiba oirani aduga karigumba mahangna taibong wakhal taraklabasu khunja singamadi aigi thakta laman khungi natragana miyat mipul tawgi khalaklabadi mahaki asibagi sairak ado kakthadana adumak khudakta pangthokadabani masina aigi aroiba waripni asumna hairamnaga khulakpi ado imong tamna sangkhri adubu khulakpi wari asidi tilamliba miyam amadi pela amadi tharai madisu harau jabad ngaijaba poi makhoi su haujikti paiti gi masada angau leina hauribado phana bagi damak thaurang kaya su paikhatna ba khonarami karong nani angau leina hauribasi phana bagi damak tawduribasi matamna haujing khibana haujikti numi yungma matamdagi khara laitharakpa matamado oirammi kunja miyam madisu tumin masida adumak khulakpi asigi yumin kholasida pham duna lainari karong adusu mahaki laigi sangadaba polam mayamado ngasaidigi senbilangba tawbana haujiktada polam singado surara matung angau laina hauraba masa pumba phajin pochanuna thamliba paiti gi mamangda thenuna thamnami
Paite adu ngasai makai laubu khongbu ngangbu torakpududa tabada akiba hangoi yaungnarakpadagi masiladu people menduna adumak thamlami samu adu thaurin sen usubaduda punsilaba Paite gi mamangda laigi tinga sangraba potlam mayamado yangpok thakta hap thenuna thami aduga hogjikti lairol akan bakaya son Paite gi masada sangliba angaw leina adu fana bagi damak honaraklami asumna honarakpadani masamu adu thaurin sen punsilaba Paite gi mamang maktada lai khoiramade sangada potlam mayamado thenuna thami aduga hogjikti karong ado masinda la shondisang kaya son lai taiba horaklami asumna tawrakpada Paite adudi amok toiba loikri mamai mami adong ngaksang ngangkhalai aduga makhoi khulla sige koibada kwaklangja kaya na lak tuna khongiba nongmado tiasi amuba lesel kaya na mafam marang khangna khumjin thirami asumna tawraklabada tilam liba khunjami yamadasu masada aki tuzuma phaunarei Malia sumayomda mata mazaruga adumak mangkola duta mata mazaruga langsak na reyambani mata masida makhoisu khangawduna honglakliba ainga sagip khallasida inganga I tangak langsak lebedo lepi aduga koibada muna yengi maliana ita lao handak tawrakliba semong amani imong da sangawrasi imong dara karino langsak urasi matam naga fatabani ita aidi mapalda koini leibasi talida asumna haidun mataga makhoi ani yesu imong tamna sangkhri aduga mayai kadelang sak ado makhatana sakthara ami karong adesu akan balairol sonduna hausikti laya sumasum tairakpada khangawduna Paite gi masadagi maikhoi maniloi tauba ama lepalaitana jara paithora ami aduga nongmatolatia thakta laisilna pungumuraba maikai adomda dumak paikhatkhri Tauriyo matawado tiliba khunja miyam semamita dumak sangsang ui madubu ubada pela amadi tharai madusu angakpa amadi poi ngasai makai kaptunu ingambado kapalepi aduga masano pada mamit hongdana yengaga laikri pela ado lai tare makarong adusu sor sound holy mamai mamit ado khangawdana ngangsela ami lepalaitana mai thongdagi humang kayam su taraklami thangna mikupta maikai sinma thongna mangamba amuba nongpu lesel kaya ado Nong oina onuna hausikti chuthara ami asumna chutharak abada kholakpigi mayum inkhola sida maikai hodingda sidai da famnuna leiramba khunja miya amado law khongna aduma khulakpigi mayum tamna sensila ami aduga khulakpigi mangola duda irenjana famnuna leiri sumang dudana Paite amadi karong makhoi ani ado nongna pungso soli makhoi ani khaktenati makhoi manakta Paite gi mama amadi masal nupi adusu Masani pa Paite na tauribado yengduna lay masal nupi tharai madasu mabungi mataudu yengjaraga kapsari Paite yaduri masiladu mielabasu maya adu sangtuklaga ngangbugum karigum madumak tauri mamai mamit adu samuk toibaloiri kosu kumela mathogtri makoi masamnaga sangmani yang hairaba hingsai tamgi sakta madumakni oibasi matamasida kamdauri Larngonggi mamanaba singsan ado khulakpi hoigi mayumda lai mahangna laklibadisu nong marak asida mafi pizol adasu amuba ngaktani mahangna selaga laklibado thongala domda parap sangi nongna solo sumasado karigum ithilamadani mahangna laklibasi aduga mangola duda family miyoi singado kana no haidna paktha dani yenga ami nong adasu kana suba maktinati khara khekpa khaktani maramaduna mangola laiba missingado loinamak uri oh mangola laiba missing city oh yauri adudi mayumdadi mahak leiramlaroi yari asing matanza sini aina ngairakliba masilda wahai kya se son adumak singsanado mayum tamna sakhirami mayum hek yobaga kari pambaino mahangna paikat kaduriba se haibado kana su khangbanati karong adu sukan na hona badigi haugjikti mahangna la shontion tauriba kaya adu mamai thangdadi loisilak pangamlami hek loibaga mahak ado wakhal taadna adu mafam adu de long haithakri karong masamak ado mahangna haithakibaga angaw leina horoma Paite adisu wakhal tarakpagum mamit manada sumna pangthorakli aduga masado yamna chokthaba amagum adumak lekthaduna leirami matama sida khulasige maikai khudemakta amuba nongpu lesel kayama manglamadisu tapna fakhirami adubu Paite gi masadagi thokriba amuba maikhoi maniloi tawbadisu nongmodulati yada paihalai aduga nusitka iroina duna adumak tamya the khulsidagi yamna lappa singjau paring lairiba maiki yadondani
pairak libado sauraba singja oma khillaga leiba maike yadomda adumak nonglei nuksit kum lei na passion khirami aduga mafam khangdana adumak singya gi the leiba mapadu da adumak swai launa mangkhri laithau din tau pum namak loirabada kunja miya amadisu nong surakpagi amadi khangawduna honglakliba ainga sagi mawong sida makhoi ji girurabani aduba hawjikti loirabani na manggoldagi tapna kumthara ami karong na masawa khal tadana taribado makhoi na huatli aduga manggol tamna pusilai wakhal tana bagi damak makhoi ni laikat narami ta sing namakti paiti gi masada sanglamba angawrina hawri layasi asuki mati thawai kalaba layama oirami mamangi matamda mi fatra langamna leiramba umang adudagi samin fangkibani lairam tilan kaya aduna aduba hawjikti layasina tai khrabada karong arap mafamamda sakhina bagi damak thai khibani thawrang pumbasi loibada amaiba sariba karongi masadudi pop ta khibani adubu makhoi miya madu paiti gi manaktadi sangsin be hekta ngamdi mamaga masal nupi gadudi masa sibu thado haidana urau thraudun kapchaba hawraklami kunja miya madudi thoina butarudi karongi masa wakhal ta adribado wakhal tana bagi damak laikat narami pungja kaya laikat naraba matung karong adusu hawjikta da wakhal khara lakpa hawrakli mahakna wakhal tarakpa matam asida numidang wairamgi mamli taw matam haibado oisila ami amaromdana kamdauri maliyagi mayumdani mazaro amadi mata maliyado ngasaidagi aki tu jungba amaga loina na adumang imong aduda langsak saktan leibani numidang wairamgi matam yauk silakpada langsak putu loisin khri aduga imongi tawda ba si sengma amadi sakhungi makubata singadom tawba hawjarak ami asumna tawri ngaidani makhoi maning adom dagi kanagumba amalakpagi khongthang kholama gam laung lakpagi makholama taraklami makhola si tarakpada makhoi animaksu khangli mifata ado lakli haiba adu makhoi ani ngasai makhai masa lengna tawjaramba thabak mayam ado sablepi aduga mana adu faglang de ti adu bulak libadudi sakhu masigi thong mapa aduda sangsilai aduga sablep khirami asumna tawrak abada makhoi ani makto khangli mamli tarok matamasida mahakna laklibasi imalaiti haibadu khanglag lakliban haibadu maliyana mata majarugi napada tapna sirol thoraklami ita makhola si kamai tawdoino aidi amna pakali kamai tawdun haibni ita majaruna amuk maliyagi napada ai khoi baita yaktang yengisi hen jilaklabadi ai tawgi yengo ai khoi gi nakda singai baksu ko yam lairibasidi singai bak ni hektamak kan tharak loiri siraga si sangaga sang ai khoi ani suribasidi nupa mahangna ngamba ya poti laklibasi nipina dina theko nipani masi ai khoi khangba nipa soiduna oirini ai di hasini asum makhoi ani no wari saringai maningi thongado khongpak na kan kauksilakpagi makhol hauna taraklami makhoi ani makhangpre khangna phallawna songkhali adu fana kan kawrabasu maningi thongado yamna setna lon khibana karimata sumasi lengbangamdi kawba yaba kawram matung thumina amuk laikri aduga thangna mikupta malyagi ka tamna parap khongthang adu thoni yangna thangduna satkri tanja sigi asingbulo mazaro ado makuta singai wak adu pai aduga sakphungi thong ado hangdongnabagi damak sangsilai maliana de fanakana khami adu mata sini yaba kau laikiri malia su upai laiti mata na thokhrabadi mahak su thoki haibagi mata agum singai wak asau lairi bado mahak su amatap launa paikati mamni tarok matam khagtani ta sengnamak yamna mamsilak haibadi oibanati mazaru na thong ado phatlawna hangtoi makhoi ani makto khongthang makhol na hendabi yana khadomda tamna sangai makhoi ani uri masa pumba phimuna pungku kupselaba nipagi saban manba ama maliagi kagi faklang asida manako ngapa du tham mi laibra haibagi matagum na shopping na tajaribado matama sida majaruna he kanano lairamo ngasidi na aroiba numiti asi haidna majaru do singai bak adu wangna thangatlaga nipa du tamna senselai mahaki matungna malia dusu masado akiba magal loina tuna mahakchu sensila ami majaru ki makholta abada nipado phatlawne lepkhalai aduga senbam khangdi bi adumak yengagalai prep sengsilaga majaru makuta pai ba singai bak aduna pantha dabi lawai lim phu aduda dop lawna kanthara ami asum yana na kanbada
nipa adu ayo sena khang makok adu ngauri tawbugum makok adu pairaga leiraga lei matama sida malia adusu makhuna pairiba singaiba aduna lengbala da bob launa kanthai wang sauro nipa adu upai leiti saina kholadu khang ima haidina lauba horlami thangna mikopta mahak sukoina lai tharabadi soidina khangkiba tare khan prap maning adomda nupi ani adubu phatlauna inthok lamnaga sienkhri warak adom phawdoktuna adubu sakhangdaba nipa adugi laibak faba am hairagadi mahang ima haidina laukibado khonjil adu olaga haikibana maram oi malia madi majaru nasu hektamak laksin badi ngamjadi adu magi matamda khonjil asi ta khibugum karigum amadi makhoi anisu masada phawjera ami upai leite nupi jaga oibani bangal thonbi haibda oibana nipa aduna phatlaun inthuram naga adumak sen khibada tana jaba sungamdi upai leite makhoi ani ado sekau imung tamna sanga e aduga maningi thongi porolado sen lonsan maliana tas kamdawita ngasidagi de mahaksu ai khoi ani na phajana yaikre matung lakhi senu ai ngasidagi de akibaga loina mak thadokle itaga leminarabadi aise punsiga nung sangadaba mali onthona nungai khreda ngasidi ta majaruna adunita nangna kiribani haidena kithi kirom tawribado madunani makhoine hektama henjilak libasi hira makhoine pungtaw tawba yabrani ai sumahaki lawai ling phududa dhop laune hekta kanthabani ita sumngai maring baladu kanthari upai leitedana mahaksu ai khoyani inthok lamanga sen khribaduni ai diko adubuita mahangna ngasai ima haidina saina khangna laukhibado madugi makholadu mamangi matamda aisu takhibagum tawida itari ningsing mathoktabara maliasu khoine ita aisu khalanglibani magi makholadu aisu takhibagum tawri ado ai khoi mana singnariba amadi khulapina singne haiba larngam madudi nati koita majaruna nati ita larngamdi sungna natre makhoina singnaribado aranba soidana maki oigani ta masi pomnamaksi nakhoi imada amadi khulakpida thunamak sengtoktaba yadawani ashomna makhoi aniyado larngam oiramdaba sida amuk haraujaba amadi poi adubu amaromnana kamdauri phimu selaba sakhangdabani paado parapra mayum tamla e ashum lakpada mamli mamsilakpaga oiri lambida sumiyoi kharamadi adomak thengnei miyoi singaduna su mahangni satkhibado kadaidabu saluribano kanabu oiribano haidina muna yengaga adumak lehawi adu phimu setpani paado makhoigi maning adomdigi phaujilaga adumak yena khadu da mafi marolado hongdoktuna leirami makok adusu ina punga ngangle mareng bala jusu sauna pomli sabu kana thomlak khibani nupi ani aduna tawrak khibado sibu siramida saji ani sarak tamge setpani ai oina sarak tamak labako pamba kai ai oina sarak tamak laba onthok panida matung manau amuk hanna sasaruba yaba nati aina khaliba silangani makhoina aige thakta khut tharak labanina ai su amuk tangdi aina singnariba sini nakhoi animak aina hariba sini ko aroibo aina amuk tang khuthi hankigani ashumna haiduna sakhangdabani paado mafimaroldo hongdok lamba loiraba matung makok tarak liba ikeng singadasu phajana taithok do mong imong tamna sangkhirami makhoi gi imongi migo singnadi mahangna tawriba se khangmanati amoromda larngamadasu mayumdagi hendok handana dumak laibadu nungaitraduna mahak sunga sidi mataw singi mayumda salugi haidana mamadagi ngasaidi ngangduna lairami mama nasu masal nupi asiga puna sa ino natrabadi nathana sapado yaroi haidana thengduna lairi larngam su upai laiti masa nupi aduga mahaksu mahaki lunati na jaba marup ahum madugi mayumda mathang lai ihan hanbada sangli basi lathai mayumda sangli mathang asum sanglakpada ikon bada singsangi mayum aduda yaurakli mamanaba singuna ningbagini mahang lak ibasi thoina maram laibanati masada singnaba amusu yaunani singsangi mayumda sangli basi adu maka phongdi harauta yamna adumak sangai singsangi mamada singsanmu laibra haidan hangi adubu singsan ado makok nungaite hairami mahaki kada lairangani hairakpadigi larngamado singsangi ka tamna sangai mahaki masal nupi duna adumak singsangi mamaga wari otai tawduna lehauri parap sangai itaw singsan nangbu tabrani ai larngamni ai lai itaw singsan ado makok ado pairaga mamid ado oirum longkhrak long hiptuna lairi mamiti pangthorakti itaw
Itaw la ibra. Sango itaw. Asida pamulaw. Itaw bu kaidawrage ni. Kok pai ribdo bu. Kok to bu yam siklabrani. Yam sikpamakti na tida itaw. Kok asi yam na lumi. Kamay tawriba no khangdi. Adugini. Hagot kangkat pangamdadana. Hagot bu hawalabadi kok asi. Uru hekta mga kholai. Aduna itaw. Ay sunga sini potharagi hayana. Layram libasini. Langam na singnana. Karino ni itaw. Itaw bu nungtigi tabaka subrani. Tabaka satpra hayabanida. Ngasi itaw na potharagi hayana. Hayabasibo. Pagiway kayaway na ni. Langam na hayag libasi. Singsansu afing afay oy. Natida itaw. Nahan makaydi ay sum itaw hay yomda su laidana. Aduginida. Pare, itaw na lakpadi kari layrabagay itaw. Ngasi nong ninya sidi. Yumdagi dusungin hindurakti itaw di. Lang nga mado nokfet tawraga. Atay itaw singi mayumda susang luraban itaw. Itaw ida susang aglibasini. Atay tuway na maram dilay tida. Adu pare, itaw susang amdrabadi. Ay susalagi. Ay sal nupiga lakminabani. Wahay kaya siya hiram laga lang nga mado. Nokfet tawraga do magmahagi ka adudagi tokri. Adu ga masal nupiga puna haugzikti. Mayumtam na sanga ami. Mama ang padusu, makoy ani bulak pang ngay na adu manggol do da famagalay bani. Makoy su, mamangi matamdagi, ang awlay na haudana. Mangluraba, sikre hay na lay naruwa Paite yado. Halagli, ang awlay na adu fana bagidamang ngasi layang ni hay bagi pawado. Mama ang padusu luway na magtari. Mapadusu ngalingay matamdadi. Kulak pigi mayum na tau kiba tau singado. Yaw basat ubani. Maramado na makoy su. Kula sida fata miyo yamata layroy haydana. Kanjarami. Haugzikti makoy singado su mamsilak abanina. Masa singado ka po na imong da sangshirami. Amarom na kulakpigi mayumdani. Karong dunga say makay wakal tarabasi masado hagot sabang namdana. Sokhado na do magfamaga ungdo na layribani. Kang nabamikupta. Mahaki nupiga masano piya pikpiduga. Mayumdalay hauri haibado. Kang ningning senga i. Puklaw na hawala i. Hawalak pada masahado tol hay nari. Punja karama na mahagado masado fay. Karong na. Yaranida. Ay sasi karate katli. Paite gi mama amadi masal nupido. Karong gi manaktan ng sangsila i. Aduga. Ibungo karong. Ay di sasibo. Masibo tadok paga yakhiroidra. Mahakpo taybong wakalak tribarani. Karong ado source hang na hondo i. Aduga. Yarani ini. Hauzikti mahak taybong wakal soida na makitaram nagadabani. Adu masasi. Hanugum na oiri. Mapangal yam na kalamani. Angawlay na horingay dadi. Adu ba hauzikti. Taybong miyoy ba am haibado mapung pana oirabani na masasok tharangmani kunjami yang nakoy karataw duna Paite asibo shamu aduga mayum phawba thinbiro khulakpi ngasigi de mahak asi mayum de irin jena pothahalasano miyoy khara manasu sangan biyo hayeng inumitagi khulakpi na hakhibo afamadu pangthok biyo do khulakpi ngasigi di aina hariba simatang yabiyo do Asem na haibadigi kulakpi disu ngasige numit asimadi Paite ado mayumda layjarisun haiduna ayabado pikri mahaksu yamna sauning madipo i Paite hoigi imong nungsi uraga khoida ulangkat pagom to ami ado mayam haina bagi matung in mahaksu yadaba nina yarami kulakpi ado karong su haugzikti mamsi laglaba thengji laglaba oirabani na kunja miyoi kharana mayumda thinkirami kulakpi adusu Haugzikti wakhalado nina tajaba haibdo oirami. Kulla sida awa na akiya kang mihat mipul toamba do. Nga sidagi tokloroy haibigi wakhaldani. Mahang na layjari basi. Maithong ado momono i. Taime yado su nga saydagi mayum da haning labasu. Hangi haiba ngamdana layri. Kullak bido su wakhal oirodi. Haugzikta da taime yado mayum da hallo hayana. Ayaba ado piraglami. Miyoy karamaga taimay mayum da halaglami. Ngasi su nipa ahum nilekadabani makoy mayum asida